No importó la lluvia ni el frío para que miles de admiradores se acercaran al velatorio organizado en la Legislatura de Buenos Aires y le dieran el último adiós al cantante argentino fallecido Gustavo Cerati, líder de la emblemática banda Soda Stereo, tras pasar 4 años en coma. En una cola que parecía interminable, cada uno de los seguidores de Cerati mostraron su tristeza por la partida de uno de los grandes del rock en español. Varios llegaron con fotos, flores y camisetas alusivas al cantante. Y en medio de esa espera para poder despedirse, no faltaron aquellos que entonaron sus emblemáticas canciones, como Puente, coreando Gracias por venir, y también recordaron su época como integrante de Soda Stereo. El velatorio que se abrió anoche cerró al mediodía para organizar la caravana fúnebre que trasladará los restos de Cerati al cementerio porteño de Chacarita, al oeste de la capital argentina. El coche fúnebre recorrerá las principales avenidas del centro de Buenos Aires, según informó la familia en un comunicado transmitido a través de la página de Facebook de Cerati. Nacido en Buenos Aires en agosto de 1959, Gustavo Adrián Cerati Clark falleció este jueves de un paro cardiorrespiratorio en el hospital porteño, donde permanecía en coma, debido a un accidente cerebrovascular que sufrió tras un concierto en Caracas en 2010.